Hello. Hello. Actually, mo Champa BC, tei Champa Bari hinjago. Oro prai 1-1.5 kilometer lama. O ayang bwskango chini kaisa box culvert tongmani, amo pura bai thangkha. Tabor gari bo phaimanya, bike cycle mane bike cycle amtwi phaina bo kunu condition o kwrwi. Parani borok rok tei oro gana gini joto no nukkhna, joto lama landsliding thangbaikha. Hwnkhe age je lama tongmani amo bo lama kwrwi kha, tabuk ekdom chikon sara wng tongbaisio. Omorok borok amchaini borok ringhorkha. Chwng tini oro phai sokpaikha chini amchaini leader Jiten, tai chini chairman, vice chairman rok tongphaio. Tai chwng oro actually mo belai pathetic condition. Je ta chwng uansugwi maya, asai maya, omo hai kintu chini nai thangkha khe agi kunu somoi omo hai wngya khu. Taklai oro dam rok joto bai thangpaikha. Omo belai pathetic actually chwng. Omono sorkar bai kok salaiwi chini SDM, DCM rok bai already kok saka. Tai DWS, tai oro kwbangma current pillar rok bo baiting baiting tongpaikha. Hwnkhe huk rok belai nosto wngwi thangpaikha. Mane kok sana khe chini mane asset je property tongmani omorok already damage wng thangpaikha. Nok rok to jotono saimano Tiprasa area ni nok to bomo hai. Kwbangma nok rok landslide wngwi baikha. Omorok already tehsildar report rok rohorpaikha tabuk. Hwnkhe obono chwng bahai khe teibo execute khaiwi daki daki bono compensation rwi man, obono chwng tini visit khaina phailaimani. Hwnkhe mo to Tiprasa ni area to rok jotono sio, chwng to financially belai weak. O jorao bahai khe teibo bono kwbang chwng compensation rwi man, hwnkhe mal mata rok khoti wngbaikha amchaio. Hwnkhe omorokno twino chwng tini naina phailaikha, ebo nubo nukha. Hwnkhe oro prai wngya hwnphano 1.5 kilometer moto lama, belai kuchu omo Champa Bari, Champa BC ni bisingo Champa Bari obono. Omo chini last motamoti paithak simna khopjagwi tongo mura ekdom. 4 number ward. Hwnkhe kwbangma jaga oro siminya. Kwbangma jagano khoi khoti chini o 12 Takarjala nini ta phane bono Belbari RD block tei Jompuijala joto jagano Tripura joto khoti jehetu wngwi tongmani ba. Chwng omo daki dakino DM, SDM bai achugwi chwng bono bahai khe compensation riman chwng omo bagwino tini main inspection kha.